Herkesin kaderi farklı yazılır. Allah ikisine de sabır versin. Müsaadenizle. İnşallah ana. Sence Gonca Gül Hatun ağabeyime eş olabilir mi ana? Selcan'ı ben istemiştim. Gündoğdu huzurlu olmadı. Gayri bundan sonrasını kendi seçsin. Eyvallah ana. Halime ne vakit dönecek oğul? Sultan Alaaddin'e Atabey Ertokuş'la ilgili bilgileri götürdü. Bizimle ilgili ahvali bildirip dönecektir. Allah'ım, şüphesiz ki sen tuzak kuranların en hayırlısısın. Bize kurulmuş tuzakları boşa çıkar ya Rabbim. Beni düşmanlarıma bırakma. Bana güç ver ki bir tesbihin taneleri gibi dağılmış, parça parça olmuş ümmet için can vereyim. Elini üstümüzden çekme ki düşmana af olmayalım. Yardım et ki vaadini biz yerine getirelim. Adını güneşin doğup battığı her yere taşıyalım. Bize yardım et ki ezan-ı Muhammed gök kubbenin her yerinde sonsuza dek yankılansın. Allah'ım beni hak yolundan ayırma ya Rabbim. Destur var mıdır beyim? Gel Geyikli gel. Ertuğrul Bey'im. Abdurrahman Alp Noyan'dan haber getirmiştir beyim. Ne der? Halime Sultan tehlikededir beyim. Sarayda onları öldürmesi için Karabek'i peşlerinden göndermiştir. Ben ne edeceğim ana? O kadınla aynı döşeye girmesine gönlüm nasıl razı olacak? Kocanı seviyorsan mücadele